José Miguel, te entrego a Valentina, a quien quiero entrañablemente. Estoy seguro de que la harás muy feliz. Gracias por todo, don Ernesto. Consagraré mi vida a ella. Que Dios los bendiga. Te amo tanto, José Miguel. Bonita, hoy serás mi mujer ante Dios. Gracias por realizar mi sueño. Eres la luz que ilumina mi destino. La mujer más bella del mundo. Me congratulo que celebremos la unión matrimonial de Valentina y José Miguel, que han venido aquí con el alma rebosante de esperanza y de amor. El amor es eterno y trasciende el tiempo y la existencia terrenal. Dios nuestro Señor dio su vida por amor a nosotros. Y los esposos también deben consagrar sus vidas a procurarse la felicidad mutua y la de sus semejantes. Valentina, José Miguel, ustedes nos han demostrado que el verdadero amor triunfa por sobre todas las adversidades de la vida. Yo, José Miguel, me entrego a ti como tu esposo y prometo serte fiel en la alegría, en la adversidad, en la salud y en la enfermedad, en la pobreza y en la prosperidad. Y voy a amarte y respetarte todos los días de mi vida. Yo, Valentina, me entrego a ti como tu esposa. Prometo serte fiel en la alegría y en la adversidad, en la salud y en la enfermedad, en la pobreza y en la prosperidad. Y prometo amarte y respetarte todos los días de mi vida. Dicen que de ver dan ganas. Ya me urge casarme contigo. Pero ni siquiera has pedido mi mano. Pues tú nomás pon la fecha y nos arrancamos para México para hablar con mis suegros. ¿Qué te parece después de Reyes? No, no le hagas. No, es que ya se acerca el invierno y pues yo no quiero pasar frío. Yo tampoco. Dios mío, tú sabes que Valentina y José Miguel nacieron el uno para el otro. Bendícelos por siempre, Señor. A José Miguel, hijo, me llena de alegría verte al lado de la mujer que tanto amas. Señor Dios, siento que no cabe en mi cuerpo la felicidad. Valió la pena tanta lucha. Los muchachos se ganaron a pulso su felicidad. Un amor tan grande tenía que triunfar. Amigo, se acabaron los sobresaltos, las penas y las traiciones. De aquí para el real, puras cosas buenas. Verdad de Dios. En el cielo, alguna
vez te quisiera mirar. Señor, gracias por darme como esposa a mi Bonita. Mi frente tocaba con sus labios dulcemente en el febril insomnio del amor. Buscaba yo la mujer cuálida y bella que en sueños me visitaba de niño para partir con ella mi cariño, para partir con ella mi dolor. Como en la sacra soledad del templo, sin ver a Dios, se siente su presencia. Yo presentí en el mundo tu existencia, y como a Dios, sin verte, te adoré. Derrama las que quieren, quizás los que se aman tienen un no sé qué de bendición. Amar es empapar el pensamiento con la fragancia del Edén perdido. Amar, amar es llevar herido con un dardo celeste. Es tocar los dinteles de la gloria, es ver tus ojos, es escuchar tu acento, es en el alma llevar el firmamento y es morir a tus pies de adoración. ¡Un aplauso para la novia! Cruzamos las fronteras y los mares, enfrentamos los dos la adversidad, desafiamos también... Por el poder que me confiere la Santa Madre Iglesia, yo los declaro marido y mujer. Que lo que Dios ha unido no lo separe el hombre. En el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. José Miguel, puedes besar a la novia. Que me reconozcas, Valentina. Así vas a saber quién acabó contigo. Rosendo, ¿qué pasa? ¿No te
cansas de fastidiarnos la vida, déjanos en paz. ¡Nunca, José Miguel! ¡Nunca! Tú me robaste lo que más amaba. Pero no vas a disfrutar de su amor. Te lo aseguro. Al menos no en esta vida. ¡Maldito! De Dios. No tengo por qué, maldita sea. Sin Dios hace tiempo que se olvidó de mí. De esta no te salvas, Roselva. Tienes mucha cola que te pisa. Vas a purgar una condena de por vida. ¿Qué vas a hacer? ¡Oíste, Rosendo! No le vas a volver a hacer daño a nadie. ¡Suéltenme, malditos cuicos! Valentina, tu querer se me metió muy dentro de mi alma. Estaba dispuesto a dar mi vida por ti. Mal ahora te metiste en nuestras vidas, José Miguel. Llevamos la misma sangre. Pero eso no me detuvo para pelear contigo de hombre a hombre, con la misma mujer. Te equivocas, Rosendo. Mi único padre es Federico Montesinos. Él hubiera dado la vida por mí y yo por él. Por ti. Por ti solo siento lástima. ¿No te das cuenta? Tu odio te ha destruido. Me gusta tu temple, ¿eh? Y ahora me doy cuenta que no pude tener mejor rival de amores que tú. Porque nunca te acobardaste ante mí, ¿eh? ¡Vamos! ¡Llévenselo! ¡Vamos! ¡Suélteme! ¡Suélteme! ¡Llévenselo! ¡Ya! ¡Vaya! ¡Suélteme! ¡Síndico! ¡Suélteme! ¡Suélteme! Ya, ven, todo está bien. No llores, por favor, tranquila. ¿Eh? Hija, ¿estás bien? Sí, ¿estás bien? Sí, tía. Sí. José Miguel, estamos a mano. Estamos en paz. Esto es una boda, señores. Celebremos la felicidad de los novios.